Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, izzan wa iqbala. Bahwa malam nyoe tanyoe 10 Muharram. Ya. Ureuëng nyang puasa 10 Muharram, singoh, berarti puasa Asyura, geuampuni dosa sithon nyang ka lalu, hingga Asyura thon nyang ka likot. Ya. Dan ureuëng nyang puasa uroe Asyura, geupeuseulamat lé Allah dari segala mara bahaya, sebagaimana nyang ka geupeuseulamat ureuëng-ureuëng awai. Ya. Jadi, taniet bék gabong, hanjeuet gabong ngon niet kada meunyoe puasa Asyura. Meunyoe Senin Kamis jeuet gabong. Puasa Senin Kamis jeuet gabong. Puasa nam uroe buleuen Syawal nyan jeuet tagabong. Lôn puasa singoh uroe kada Ramadan serta sunat Syawal jeuet. Puasa Asyura, puasa Rajab, puasa ulôn, Arafah, ya, puasa Tarwiyah, ya, puasa Tasu'a uroe nyoe. Ya, nyan hanjeuet gabong, karena nyan puasa sunat zati. Makna sunat zati, cit sunat Asyura. Beda ngon sunat puasa uroe Senin. Nyan, nyang peunteng beuna puasa uroe Senin, hana meusti peue puasa. Tapuasa Ramadan pih jeuet takada. Nah, jadi nyan beda jih. Puasa uroe Senin, puasa uroe Kamis, nyan sama lagée seumayang tahiyat masjid. Jadi, watée tatamong dalam masjid, nyang peunteng beuna seumayang dua rakaat, beurangkapeue seumayang jeuet. Taseumayang tuboh pih jeuet takada, takada luhu pih jeuet, asai meuka seumayang. Nyang peunteng ureuëng tamong masjid beuna seumayang dua rakaat, beurangkapeue jeuet. Meunan cit ureuëng puasa uroe Senin. Nyang peunteng beuna puasa uroe Senin, karena uroe Senin dan uroe Kamis uroe geupeuék amalan geutanyoe. Jadi nyang peunteng beuna puasa uroe nyan, beurangkapeue puasa jeuet, adak takada Ramadan pih jeuet. Seudangkan puasa Asyura singoh nyan cit sunat Asyura, meunyoe tanyoe tapuasa kada hana meurumpok pahala Asyura. Nyan beda jih. Nah, jadi nyan sunat zati puasa Asyura. Jadi hanjeuet gabong niet. Ya, ulôn puasa singoh uroe, kada Ramadan, serta sunat Asyura. Hanjeuet lagée nyan. Ya, ulôn puasa singoh uroe, sunat Asyura. Lagée nyan. Jadi, ureuëng nyang puasa uroe 10 Muharram singoh, peurtama geuampuni dosa lé Allah sithon nyang ka lalu. Nyang keudua, geupeuseulamat lé Allah daripada segala mara bahaya, sebagaimana nyang ka lheueh geupeuseulamat ureuëng-ureuëng awai. Teumasok geupeuseulamat ureuëng-ureuëng awai lé Allah Taala, nyang peurtama, mendarat kapai Nabi Nuh. Jadi, masa Nabi Nuh jiék ié bak 7 Rajab, itreun bak 10 Muharram. Padum buleuen ié lam bumoe. Hana lé makhluk nyang meunyawöng nyang na tinggai lam donya keucuali nyang keu nyang na lam kapai. Hana mungken udeb leumo ié rab pok langét 6 buleuen 3 uroe. Jadi jiék ié 7 Rajab, itreun 10 Muharram. Jadi Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. 6 buleuen 3 uroe ié lam bumoe rab pok awan. Sehingga, ureuëng nyang duek lam kapai Nabi Nuh ka geudeungoe suara tasbeh malaikat di langét, mandum ié. Ya, maka hana ceurita lé ju nyang hana ék lam kapai binasa bandum. Teumasok inong droe lé Nabi Nuh dan aneuëk droe lé Nabi Nuh, kareuna han geutem meuiman. Jadi, Meunyoe ngon akai han trok lé, harus peucaya deungon iman, akai han trok lé. Kareuna seucara akai, lagée kheun aneuëk Nabi Nuh, "Hai aneuëk," kheun Nabi Nuh, "ka ék keunoe lam kapai, irkab ma'ana, ka ék keunoe lam kapai, supaya gata seulamat." Kheun aneuëk Nabi Nuh, "Meunyoe ubé nan raya umbak, raya geulumbang, meunyoe lôn ék ateueh glé bisa binasa, meunyoe lam kapai leubeh awai lom." Hai, inoe geulumbang rab kok awan, glé ubé na glé ngop mandum. Glé nyang paleng manyang i donya ngop. Ma meunyoe kapai ka leubeh awai ngop lom cit ubé ôk. Nyan akai. Tapi iman kon lagée nyan. Meunyoe geupeugah lé Allah seulamat, seulamat. Nah, nyan iman lagée nyan. Jadi, iman adalah di ateueh akai. Nah, keukuatan iman nyang han ipatéh lé akai bisa ipatéh lé iman. Kemudian nyang keudua, geupeuseulamat Nabi Allah Ibrahim lé Allah Taala dari apui, nyan pih bak 10 Muharram cit. Ya. Jadi, oleh Raja Namrud, ka ijak sapat kayée ubé na, ubé raya, ka jipeukab apui ubé raya, meutiek Nabi Ibrahim keunan lam apui. Han jeuet itiek lé, kareuna apui ka raya that, han jeuet tajak lé binéh apui. Ya, dong dari jiôh peugét lagée jeungki tanyoe. Lagée jeungki. Jadi, peuduek Nabi Ibrahim bak ulée jeungki, gilho sinoe beuteubapo lam apui. Na nyang peugah, nyang peugét nyan ayah Nabi Ibrahim, Azar. Tapi lam tafsir geupeugah, nyan kon ayah kandong. Ya. Abi nyan dalam bahasa Arab, ureuëng Arab seuring that geukheun abi keu paman. Lagée Nabi tanyoe Abu Lahab, Abi Lahab, Abi Thalib. Padahai Abi Thalib nyan kon ayah Nabi. Ya, Abi Lahab nyan bukon ayah Nabi, bang ayah Nabi nyang tuha. Jadi, ayah Nabi na syedara 10 droe. Ayah Nabi nyang paleng tuleueng, Abdullah. Abi Lahab, abi cit geukheun di Nabi Muhammad. Abi Thalib, ayah Saidina Ali, abi cit geukheun. Ya, meunan keuh teuntang Nabi Ibrahim. Azar nyan abi lé Nabi Ibrahim, tapi kon abi kandong, bukon ayah kandong. Ya, peucit paman. Ya, lagée Nabi ngon Abu Lahab. Ayah Nabi Ibrahim nyang asli, ayah kandong, namanya Tarikh. Nyan lam tafsir Jalalain. Ya. Karena hana mungkin ayah Nabi Ibrahim kafir, hana mungkin. Ya, karena nyang tiek Nabi Ibrahim lam apui nyan kafir. Azar. Ayah Nabi Ibrahim bukon kafir. Karena dalam hadis Nabi Muhammad geupeugah, "Lam yazal anqulu min aslabit tahirina ila arhamit tahirati." Lôn selalu berpindah-pindah dari sulbi yang suci kepada rahim yang suci. Jadi, Nabi Muhammad mulai dari cit phon Nabi Adam, dari Nabi Adam berpindah kepada rahim Siti Hawa. Óh lheueh nyan lahé lom aneuëk Siti Hawa, berpindah lom keu sulbi, berpindah-berpindah hingga trok bak Nabi Muhammad, nyan bandum suci. Taloe nyan suci bandum. Nyan Nabi nyang peugah. Hana meusidroe keuturonan Nabi Muhammad sampai trok bak Nabi Adam nyang kafir. Sedangkan Nabi Ibrahim nyan taloe Nabi Muhammad nyan. Taloe kah? Ya. Meusambong nyan bak Nabi Ibrahim. Ayah Nabi Muhammad Abdullah, Abdul Muttalib, Hasyim, Abdul Manaf, Qusai, Kilab, Murah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib, Fihar, Malik, Nazar, Kinanah, Khuzaimah, Mudrikah, Ilyas, Muzar, Nizar, Ma'ad, Adnan, Adi, Adad. Adad keuturonan bak Nabi Ismail, Ismail aneuëk Nabi Ibrahim. Jadi, óh tapeutoe lom keudeh trok bak Nabi Adam. Nyan suci bandum nyan, hana meusidroe nyang kafé. Nyan Nabi Muhammad nyang peugah. Nah, maka jih kuat pendapat ulama, Azar nyan bukon ayah Nabi Ibrahim, tapi pamannya. Ya, ayah kandung gobnyan adalah Tarikh, bukon Azar.